October 28, 2025, Tuesday. Ang malakas na kulay ay ang una, pulang basag na may pantila or dalosapi. Pangalawa, pulang basag na walang pantila. Pangatlo, pulang natural. Pang-apat, pulang mayahin. Panglima, balaw urdum. Pang-anim, bakiki. Pangpito, talisayin. Pangwalo, chocolate. Pangsyam, white gold. Pangsampu, alimbuyogin. Pang-11, prospect. At ang pang-12, abuhin. Ang mahinang kulay ay ang una, binabay. Pangalawa, puti, ugis sa Bisaya. Pangatlo, kabilyada or gold. Pang-apat, kanawayon. Panglima, ispanggol. Pang-anim, lambohon or dark gray. Pangpito, pumpkin. Pangwalo, malatuba. Pangsyam, pulang sunog na mga white legs. Pangsampu, bangkas or sinibalang. Feather top scorer, pulang basag na may pantila or dalosapi, 20. Pulang basag na walang pantila, 20. Pulang natural, 20. Pulang mayahin, 20. Balaw urdum, 18. Bakiki, 18. Talisayin, 18. Chocolate, 16. White gold, 16. Alimbuyogin, 15. Prospect, 15. Abuhin, 15. Binabay, 0. Puti, ugis sa Bisaya, 0. Kabilyada or gold, 0. Kanawayon, 6. Spangle, 6. Lambuhon or dark gray, 6. Pumpkin, 10. Malatuba, 10. Pulang sunog na mga white legs, 12. Bangkas or sinibalang, 13. Legs top scorer, yellow legs, 14. White legs, 12. Blue legs, 10. Green legs, 13. Black legs, 13.